Tam kaduka ve karbichis 2.0 YouTube channel long kilang radu ano fans tamila pen pinila so video long na litom panak kiwan pila bangke income certificate ko son si online pen ka apply neng zima la so process si puthot la so video long na litom panak than pachinip monik po na litum la so YouTube channel na anta subscribe kilang pulute prabjen pen subscribe igon tangke non pathiek pen ko son si karbiang long income certificate ka apply neng zima la so process le lang polonang la pen che than polonang Tang non pathek pen chethan pononang kosonsi karbiang long pen income certificate ke apply jima la so puthak lang pononang ke cheng sinalitum sevasitu.assam.gov.in so website long wang ek na pon la ke la so website long pen ke pina analitum da ke apply upon service pang long pon ekji la si ke cheng sinalitum la so a website da link long bernang po la pen so link ni video description long stame pipon ek lo da penalitum hodak ber pen stame direct wang ek melo kali pulte nali tum google long dam stame search tam ek melo tande ke apply aphan kicheng sia process la bang kala son nali tum a mobile screen long jong sa son da arjan do pulte nali tum la 3 line tek long ji la 3 line long ber nang po 3 line long ber pondet pen aphi puthot nali tum dak tek thu long lang la login la pen register puthek long ji la sodim nali tum ber nang po la pen puthot la sodim ber ek det pen aphi da nali tum citizen la pen PFC la pen CSC la pen official la son option to ji stame non nili tumbang ke citizen pen ak personally tum la citizen on siber nang po citizen on berde pen phi putho dak page bang loading pon to ekpo loading tang erlo pulte screen along putho nali tum handak sign in ji apan option long exi ke chengsi nali tum la so website long sinang home reaching lang pulte nali tum username la pen password bang long le de ji apod nali tum la thek long ji aber new user sign up for Meri Pehchan la Meri Pehchan on nali tum registration papna napo registration je apha nali tum la sodim ber napo new user podim la penali tum da mobile number nali tum man gender date of birth laida fill up penali tum registration ikon registration complete lo pulte putho nali tum la dak pen username la pen password ber pen la so a box la aso long ber napo da ber de pen fill la sign in puduji la sodim ber pin napo Nilida already la soput has tameni li video semar ekelo koson se registration nengji la pen koson se sign in nengji la soput has tameni li paklang pon ekelo nili stamenon username password ber pen apra process nang paklang pon ekpo username la pen password ber pon ekelo pulo tangte nangli tum a mobile on stame la son screen long arzanan chiklang ekji la pen ki chengsina litum dak citizenship upon stame 440 service long ponsi lapen business service upon 285 under facility mate da claim ponik me lapen la son thak da utility service upon stame 13 and da kepi pon do asike chengsi nali tumjong se so a number pen mate la so id pen aprang stame nali tum copy pine ka apply oloplo tangte nali tum da kan ma ka apply la so details ban nali tum da thek pon long ekpo lapen non income ka apply ji apha nali tum la so dim tok nangji Kitok nangji la bang kenali tum dak pen income certificate putok iglo te choglo IN income certificate to igon la pen la search put option de ji la sodim nali tum bering nang po search long bering lo puta nali tum dak ke thom an option long pon igji ki chengsi la bang ke application for income certificate citizen service la pen department la bang ke revenue la pen district management lo la pen Puthor la bangke dag long pon tuji la bangke income certificate NCHSC mate NCHILS North Kashmir Hills Autonomous Council apartment lo la penon car biang long pulotangte nanitum la aber option theklongji la apply puduji income certificate KAAC mate car biang long Autonomous Council hin pen lo la se la apply long ber ignang po apply long ber pon igde pen api copy p guidelines dak tok pon iged lo guidelines na litum lang pon igon la pendet kinang so sot copy signang jima la requirements along na litum lang pon igon dak tok ik typo la pen lai lang thai lo puto na litum la apply pu theklong ji la apply po dim na litum ber nang po apply long ber pon igde pen api puto da form bang chingpu pon ekpo la pen documents kinang so sot copy p ma la bang kenali tum dak address proof la pen identity proof la pen salary slip jongsi service pen ifan se apply pulo tangte la pen land pata copy mandatory pus dak tokpo la pen updated land revenue receipt la son data dak 6 number lang ration card job card trading license gambra certificate
lahai le duan tami lapen kadu ka pen dak anam la bangke 30 10 bar 15 an si an chodi alang litum lapen lasos documents lake apply date pen 7 days sang pong tan litum long exi kiching si ka apply ji apan ka apply vek abang pu mat abang pi first name dak tong nang po lapen applicant last name tong nang po lapen applicant gender lapen applicant relationship dak tong nang po amen ason data dak mobile number la bangke automatic dak do exi lapen email id do pulte pidon igon lapen puthot lahai fill up thailo pulotang te nalitum circle lapen dak moza lapen revenue village police station post office lahai select nangpo lahai tok thailo pulotang te puthot nalitum da option long exi select applicant category pudoji la applicant category long ber lapen screen long nalitum thek thulong ji applicant having land documents land patta and service salary nalitum dak pen select ponangpo la se salary lapen land documents do tumpul de la thak bang se select nangpo lapen application having land documents land patta without service jong se la applicant na bang longle pota longle documents do lapen service savi pulte nani tum la in second option se select na po lapen applicant having land applicant not having land documents land patta but has service jong se service do lapen longle documents longle pota avi pulte la third option no lapen applicant jong se salary tave land pata tave pulte nalitum la last option ong si select ponang po la select pon ek date me aphi puthon nalitum thek thulong ji la save and next long ber nang po save and next long ber pon ek date pen aphi pulotang te hodak ke nalitum kicheng si voter id lapen aadhar card ason da thak nalitum job card do pulte job card upload du nang po ration card upload du nang po lapen 10 rupees nalitum payment pinang po payment pick date lote application la bank successful po lapen 7 days aphilote nalitum la so documents la bank nalitum download long ik po jola sonlo ase puthot ni lista me dak fill up pon ik po lapen form fill up date pen aphi step and next long berlo plotangte screen lo nalitum thek thulong ikji ladake tok pondo success your application has been successfully submitted apen puthonon bang documents upload nang po documents ke cheng sinalitum dak theklong ji la select podim nalitum berigon lapen ke cheng sinalitum aadhar card doplo aadhar card kalte voter id nalitum dak pen upload nang po upload pen aphi puthot identity proof apan staminalitum la select po option theklong ji la dak ber ego lapen pan card nalitum select ego lapen lapu la browser doji la sodim ber pen nalitum PDF से upload nang po la upload ik delo pulotang te puthot nalitum kijutsi da documents ka upload nang ji la select podim berigon ration card job card trading license tapen kambora certificate nalitum la free documents pen isia documents le don da chaw ni le example apan da ration card select pon iglo la penalitum stami select lo iglo pulotang te da documents ka upload je pan la browser long berigon la pen ko sodim sinantum documents prima hoda pen upload ikon la pen save and next long ber pon ikon save and next on ber pon ikde pe payment nalitum pinang po payment pilo plotang te application bang successful po nili non lapen aprang process nili non amar nili nalitum pan napiklang pon ik tek dat po jongsen nalitum ka apply hot copy ne ka siksak do pote nili phana humri ngon nili nalitum phana chirap din chapan borai pon ik po lasipini video lambang lason lo process la bangke income certificate ka apply nengji process la bangke lapen videos ta menali tum share porigon karbeng long rasta me pala ignang lapen pachini ignang lapen ason update kilong wer je phana so YouTube channel labang ketini ne pin pen subscribe igon